Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa una puntata di Cubical Parkour Cubical Parkour come volete chiamarlo voi tanto Io l'inglese non lo so, quindi Allora, andiamo a fare il prossimo livello Abbiamo fatto l'1, abbiamo fatto il 2 Adesso andiamo a fare il 3, mi sembra giusto Pa, ok Allora, allora, allora Qui come si fa? Lì vedo delle scarette da qui a gra... Parzi, ok, molto semplice Già un checkpoint, va bene Pensavano fosse più difficile forse loro Ah, passa qualcosa qua sotto, ok, ok, ok Ok, fatto, molto easy easy Ormai ho capito il trucco Olè Olè E olè Semplice Eh, aspetta eh, le ultime parole famose Qua devo saltare sulle due striscette Allora, su Oh No, no Ho sbagliato Eccolo E porca la... Prende prima Così c'è più tempo per saltare da un all'altro Tostarella La faccenda Olca Perché non salti? Porco il cappero Non ci va a finire sopra E non so perché ho saltato in avanti Non c'aveva niente da fare nella vita Porco il cappero Oh, no Ce l'ho riuscito Ah, no Perché non corri? Ok Oh, alleluia No, dovevo saltare a quello dopo Ah Ce l'ho riuscito Oh, fatto Fatto, fatto, fatto Perfetto, perfetto Perfetto Checkpoint Sta scritto Jet above and shot on the button Ok Eh Allisciato No Ok Perfetto Abbastanza semplice Vabbè Ok Beh, questo è abbastanza easy Pure questo, eh Beh, aspetta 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 Ho detto una stronzata Appunto Se facessi No Non si possono No Mi devo Devo saltare e girare In volo Ok Vai Perfetto Niente Un saltino di là Oh Dai però E perché Da lontani Allora Pensai di Dopo c'è sta roba peggio Mappa Eccolo Oh Quindi questo Devo fare tutto Dei Tirotto Oh Ce l'ho fatta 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 E mo Checkpoint Oh Quello che è Bam Ok Da qui No Un altro Oh Questo l'ho fatta Subito Non dire queste cose Che se mi sbaglio Sono guai Ole Mo No Dai però Perché fanno Ste cose Cattive Vaffanculo Non così Magari Non manco così Perché Deve saltare da solo Oh Vaffanculo Ok Ok Eh E ma un'altra volta qua Aristiamo Di nuovo Oh L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Di nuovo Zitti Non portate Sfiga Oh Fatto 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 Checkpoint Che fatica Che fatica Ok No No Ho capito Ho capito Olè Perfetto E qua Mannaglia La miseria Olè Olè No Perché mi ha preso La spicola Che è successo Ok E qui è facile Vai No Non ha saltato Ok Perfetto Perché Eh no Dai Mo l'avevo presa Centrale Non ne vuoi di che L'ho presa male Ok Fatto Ok Eh no Però Sei Proprio Un Barbone Maledetto Livello 3 Completato Abbiamo finito Il livello 3 Alleluia Alleluia Mamma mia Quanto era difficile Quanto era fastidioso Va bene ragazzi Questa era un'altra puntata Di cubical parkour map O cubical parkour map Come la volete chiamare voi E abbiamo fatto il livello 3 Ragazzi Lasciate un mi piace Come sempre Condividete il video Iscrivetevi al canale Se siete nuovi Ci vediamo alla prossima puntata Alleluia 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 Alleluia